Croeso I Cyngrair Chwaraeon Cymru. Dyma'r ail gyfres. So ni'n dechrau gyda... Don't trust him, but I never O, see the dyma light. ni. Right. Sorry, mae lot o chwaraewyr yn cyffroes iawn yn cyffroes iawn i'r cyngrair dechrau, a chi'n gallu gweld oedd lot o brwdfrydydd yna gan un o'n chwaraewyr Ellis. So, edrych ymlaen at cyfres yma. Oedd bach o newid roster eleni. Mae Ellis a Benji, maen nhw wedi ymuno'r dreigiau, a bydd Hydra hefyd. Felly, fi'n gwybod oedd Ben a Ellis yn rhan o'r tîm Palod blwyddyn diwethaf. Naeth ennill y gyngrair. Felly, gawn ni weld, mae lot o tîmau cryf iawn eleni. A dyna yw'r gobaith bod e jyst yn mynd I tyfu pob blwyddyn a cryfhau, a ni'n mynd I gweld rai o dalent gorau Prydain, really. Bod nhw'n magu talent o fewn Cymru, a mae yna reol mae rhaid I 50% o chwaraewyr dod o Gymru, ond ni'n mynd I gweld ambell I chwaraewyr o tu hwnt I Gymru, a fi'n gwybod o jyst edrych ar y rosters mae'n mynd I bod yn gystadleuol iawn, a bod oedd Ben a Ellis a Hydra yn rhan o'r tîm enillodd yn WEL1. Does dim byd yn sicr, so ni'n fi'n credu mae yna ysmasu yn 22,000 o ran ei MMA. Felly mae nhw o safon ar y brig o fod yn broffesiynol, ac oedd ambell I chwaraewr broffesiynol llynedd, a mae jyst yn ffantastig bod nhw'n denu gymaint o chwaraewyr o'r safon ucha. Felly, So ni jyst yn aros nawr tan nes bod bod y codes a bod y lobbies I gyd yn barod. Ond nawn ni edrych, os ni edrych i'r dde fan hyn, ni gallu gweld mae'r fixtures I gyd, a ni'n gallu just cymryd golwg mwy manl o hwnna. Felly mae'r Goats yn erbyn y Pit Ponies, Pirate Esports yn erbyn Swansea Esports, y Robins yn erbyn Wolfhounds. Wolfhounds yn neu mudiad hollol newydd, so cyffroes I weld be maen nhw'n gallu wneud. A wedyn, game cyntaf y Dreigiau heddiw, ni'n mynd I bod yn canolbwyntio ar Dreigiau, fel chi'n gallu weld. Gyda'i tops newydd, Dragons Esports fan hyn, so edrych ymlaen I weld pa siap maen nhw. Fi'n gwybod nhw wedi bod yn gweithio'n galed yn just fel mae chwaraewyr yn grindio I gael I bod o safon, I gweithio yn dda gyda'i gilydd, a just cael ei ranks fyny. So, edrych ymlaen. Nawn ni just gwirio nawr os mae lobbies di cael ei creu. Ddim quite eto. Na'i gwirio bod na ddim gap. So os chi yn y chat, gaf fi gwybod pwy chi'n credu yw'r ffefrynnau I ennill y tournament y gyfres yma. Bydd, os chi'n gwybod a chi'n dilyn, mae yna fel scene swigod, so bubble scene o fewn Rocket League, lle mae nhw'n labelu hwnna achos mae nhw just ar fi'n gwythio am RLCS neu trio fod yn broffesiynol. Just danfon neges cyflym. Right. So,
Felly gweld fyna. Just yn aros am... Okay. So nhw quite yn barod. 7 o'r gloch yw'r amser cychwyn, ond os chi'n gwybod y Rocket League, mae'n llawn helynt a drama a egos hefyd, llawn egos. Felly fi siŵr bydd na pethau anghyffredin yn popio fyny ac yn digwydd yn ystod cystadleuaeth yma. So, wrth i ni aros, na i just cael look ar rosters y tîmoedd. Felly, nawn ni dechrau gyda'r Goats. Os ni'n edrych fan hyn. Yn tîm y Goats, mae gyda ni okay. Newydd cael y neges am y cod lobby. So, os mae'n edrych fel mae rhywbeth yn tynnu sylw ma fe, achos fi mewn i'r lobby, ta beth. Aros, na falus. Right. So, bach o newyddion hefyd. Oedd y clips oedd yn hyfforddi y Dreigiau llynedd, nawr di symud draw i'r Palod, sef y Puffins. A mae, pob look i y clips, achos mae gyda fe syniadau cynlluniau mawr i datblygu eich chwaraeon o fewn Cymru, a ni wir yn edrych ymlaen i weld beth mae'n gallu wneud. So, right, ni'n mynd mewn i'r gêm nawr. So, nawn ni just... A ni... Right. A waw. Dyna ni, gol cyntaf o fewn 2 eiliad. Rhaid bod hwnna'n record neu rhywbeth. So, 1-0 i'r Palod. A Ellis nôl gyda gol cyflym. Ellis. Right, fi ddim yn siŵr am yr enw na, ond Ellis, number 1 Welsh Master winner. Do it ddim. Dyna ni. So, clips di sefyll mewn nawr i chwarae. O'n i'n meddwl bod e'n hyfforddi, ond rhaid bod e'n eilydd hefyd. So Benji ar y bêl yn y canol. Hydra yn gwthio fe. Hopeless Will gyda'r cyffyrddiad. Nôl i Benji. Benji o'r cefn. A Ellis gyda'r ar-gol. 2-1. 2-1 i'r Dreigiau. So unrhyw un sy'n just di ymuno. Y Dreigiau yn yr oren. A'r Palod yn y glas. So 2-1 i'r Dreigiau. Dyna ni gyda'r kick-off. Ellis yn dilyn fyny o'r cornel. Hopeless Will. Mae rhaid nhw bod yn ofalus fan hyn, ond mae Ellis yn gwthio fe fyny at canol ffordd, ond y clips yn dwy'n o pêl. Hydra ar ben ei hun, mae Cosmanic yn arbed y bêl. Mae'n yn yr awyr, mae'n peryglus. Hydra gyda cyffyrddiad a dyna ni, 3-1. O fi'n credu mae hwn yn mynd i bod yn gêm scores uchel. Does dim lot o amddiffyn yn digwydd, ond fi'n siŵr maen nhw'n mynd i setlo mewn i rhyw fath o rhythm nawr. Ond llawn gyffro. Hydra yn dilyn fyny. Hopeless Will yn gwthio fe cornel Dreigiau. Eclipse yn dilyn fyny. Arbedig yn Hydra. Hydra yn gwthio fe. Ellis. Ddim cweit yn digon cywir. Mae Hydra yn dilyn hynny. Benji ar y bêl.
Cosmanic gyda'r fake. Cosmanic yn gwythio fe tro yma nawr. Gwythio fe i'r ochr I Ellis. Hydra yn uchel. Oedd hwnna'n cyffuriau pwysig iawn gan y Hydra. Gwythio fe'r cornel, mas o unrhyw beryg. Benji. Ellis gyda'r croesiad. Hydra ddim cweit digon pwysig nôl i'r dreigiau. Maen nhw just... gol gwych gan Cosmanic fanna. Fel mae'r chwaraewyr o Gymru gyd yn nabod ei gilydd yn eitha da'r ddoi ochr, felly maen nhw'n gwybod y potensial y chwaraewyr eraill. A chi'n cael bach o banter yn y chat hefyd. Dwi'n gwythio fyny. Hopeless Will. Ellis. Benji. Mae clips ar y bêl. Clips wrth gwrs wedi chwarae cyn chwaraewr proffesiynol ac yn hyfforddwr proffesiynol. So mae'n mynd I byrhau tyfu a hyfforddi y tîmau o fewn yr WEL sy'n gwych I dyfodol disglair Rocket League o fewn Cymru. Benji ar y bêl. Gwthio fe i'r cornel. Ellis y 50 na, ond maen nhw'n bod yn ofalus fan hyn. Ellis ar y wal. Mae clips yn herio. Benji dros cwrt ond oedd neb yna I gymryd mantes. Bydd rhaid I nhw bod ar yr un domfedd yma. Maen nhw ddim cweit mewn sync. Ond wrth gwrs bydd yna lot o bach o nerfusrwydd fan hyn. Gêm cyntaf y cystadleuaeth. Pwy sy'n na? Hydra. Ellis. Hopeless Will. Yn gwirio fe I ffwrdd ymlaen i'w hunan. Ellis yn dilyn fyny ond mae wedi cael y bump yna. Benji wedi gwythio fe i'r ochr. Mae clips di'n rhoi demo pwysig fyna ar Hydra. Oedd e'n peryglus iawn ar draws y cwrt ei hunain. Hopeless Will yn gwythio. Hydra. Mynd I chwarae am amser 19 eiliad sydd ar ôl. Neu dwi'n mynd am y gol, just gol arall. I wneud yn siŵr o'r buddugoliaeth. Hydra. Mae'n mynd solo ond na. Ddim cweit 3 eiliad ar ôl. Dyna ni. Gêm cyntaf i'r dreigiau. Da iawn. 3-2. Lli gweld. Oedd cwpl o goliau pwysig yna gan Ellis. Ond dechreuodd gêm mor gyflym oedd y Palod. Wnaethon ni ddim hyd yn oed gweld y 2 eiliad. Bydd rhaid ni bod ar y pêl fan hyn o ran yr darlledu achos 2 eiliad cyntaf Cosmanic yn sgorio gêm diwetha. Felly just I atgoffa pawb, Palod yn y glas a'r dreigiau yn yr oren. So ni Ellis ar y bêl yn yr awyr, di twyllo 1, di twyllo 2, ddim cweit. Oedd hwnna'n gwaith hyfryd yn yr awyr, ond just ddim yn gorffen e off, anlwcus fanna. Hydra I hanner ffordd. Ellis, nôl I Hydra.
Ellis ar y bêl, barhau o'r wal. O, gol gan Eclipse. Gol gwych gan. O, mi wedi rhoi calculated, waw. Waw. Gwneud bach o tongue-in-cheek fanna gan Eclipse. Ond, tiod, mae wedi chwarae o'r safon ucha, so mae gyda fe'r hawl i ddweud y peth yma. Yeah. Felly nawn ni ffeindio mas wedyn os oedd e'n bwriad i wneud hynny. Ond chwarae teg. Dyna ni, 1-1. So yn dilyn yr gêm cyntaf, gol cyflym gan yr Palod a'r Dreigiau yn dod yn ôl yn syth. Gan Benji, the Welsh Queen. Yeah. Cosmanic. Benji'n dwy'n y pêl. Ond mae Clips yna. Hydra o'r wal. Dilyn fyny i Benji. Hopeless Will. I Cosmanic. Demo fyna ar Hydra. Benji yn gwythio fe. Ellis. Ond ddim cweit. A bu rhaid i Hydra bod yn ofalus fan hyn. Mae wedi gadle rhoi fwy o amser i'w hun. Dyna fe'n gwythio fe. Ond ddim cweit yr un donfendd a Ellis fyna. Ond falle bydd e'n cwmpo'n caredig a mae fe wedi 2-1 i'r Dreigiau. Gweld, oedd Eclipse di trio cael y clirio'r bêl, ond yn anffodus oedd Ellis yn y lle gywir i just roi yn cefn y rwyd. Eclipse gyda cyffyrddiad yna. Benji yn gwythio fe i'r canol. Cosmanic yn herio. Hydra yn gwythio'r pêl, a di Hydra yn mynd i dilyn hwn i fyny. A wedi pasio fe i Benji. Pas gwych gan Hydra yn yr awyr. Ffantastig. O'n i'n meddwl am eiliad, ydy yn mynd i trio seithi o fyna, ond na, yr dewis call gan Hydra yn rhoi ar y plat i Benji. 3-1. Cyfarwyddiad cyflym gan Eclipse. Cosmanic yn cael y 50-50. A Benji Hydra yn clirio fyny. Benji gyda... oedd hwnna'n hyfryd. Bydd e'n hoffi gwylio hwnna'n ôl. Edrych ar hwn. Yr ongl. Ochr y car. Lovely. Balloons. Llawn spree. 4-1. Eclipse. Benji yna. Hopeless Will. Ond mae hwn yn mynd i... Na, dwi ddim i Hydra. Cosmanic. Cofia, Cosmanic wedi cynrychioli'r Dreigiau yn y Welsh Masters. A nath e job digon dda tegwch. Oedd e'n credu oedd... credu ar y pryd Snipe a Cosmanic. Ond dyna i Hopeless Will yn dangos bod gan e bach o down Cosmanic gyda'r pas. A Hopeless Will, oedd hwnna ddim yn hawdd. Felly... yeah, dyna ni, 2-4. Ellis yn yr awyr. Ddim cweit o'r cefn. Double touch, oedd yna ddim yna. Mae Benji yn dilyn pêl ei hun. O, Ellis. Ddim yn gwael fyna. Clips. Fel twyllo fyna, ond Ellis. Hydra. Uchel. Benji, ydy yn mynd i croesi. Ydy, ma fe. Ddim cweit i glanio'n gywir i Ellis. Cosmanic gyda cyffyrddiau i ffwrdd a Hopeless Will gwythio mae Clips ar y bêl nawr. Hydra yn gwythio fe i hanner ffordd. Right, mae 2 yn erbyn 1 os maen nhw'n gallu, ond mae Cosmanic di llwyddo i gael y bêl. Ellis
Hopeless Will yn clirio fe. Hydra i Cosmanic. Dwi'n cael y double touch. A Ellis. Nath e trio cael y bwmp ar Cosmanic ond ddim cweit yn llwyddo. Hopeless Will. O, demo pwysig iawn gan y clips ar Ellis fyna. Ond ddim di cymryd mantais o'r demo yna. Y clips yn dilyn fyny. Gyda Cornell. Dau nhw fyna. Hydra a Benji yn cyfro y gol. Dyna ni, Ellis. 5-2. Na, ma... Right. Felly, gorau o 5 yw e. Felly, y cyntaf i 3. So, mae dal 35 eiliad ar ôl. Mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn Rocket League. Ond bych chi yn meddwl bu rhaid i'r Palod meddwl i gael gol nawr, neu maen nhw'n mynd i gael e'n rhy hwyr. Cosmanic. Ellis. O, arbediad gwych gan Hopeless Will. A nhw'n just chwarae am amser nawr. Cosmanic ar y bêl. Hydra. Gyda digon uchel. Bwyta fyny yr eiliadau. Oh, gol bach cwc and Cosmanic i orffen y gêm. 3-5. Right. Dyma ni. Barod. Ewch bach o dde. O bach o banter rhwng rhain achos oedd yn treialau Dreigiau spel yn ôl ar gyfer y Welsh Masters. Fi ddim yn dweud hwnna. Ellis ddim yn doniol yn rhoi hwnna. Yn yr right, fi'n mynd i cyfeirio fe a Ellis. Dyna ni Ellis ar y bêl. Mae'n clyfar iawn yn newid ei enw yng nghanol y gêm. Gosh. Da iawn, bud. Hydra. Yn gwthio fe. Dyna ni. Peryglis yn yr awyr nawr gan Ellis. Fe just eisiau fi dweud y geiriau yna, sa'n dweud nhw yn bod yn silly. Ddim cweit. Benji'n gadlu Hydra sy'n dod ymlaen. Hydra gyda cyffyrddiad. Benji gwthio fe mewn i man peryglis. Cosmanic gyda digon o amser. Ond Ben... Oedd hwnna'n dda iawn gan Cosmanic. Just bod yn neud yn lletwyth i Ben. Ellis. Eclipse yn gwthio fe Cornell. A Cosmanic yn dilyn fyny ond nid... Ellis gyda rwyd agored. Pam. Ond ydw i just... A dyna ni. Ben... Benji yn sgorio'r gol cyntaf. Fake! Fake. Diolch, da iawn. Ond fi just ddim yn deall e. Oedd e'n rwyd agored. O'ch chi on gofio cyffrodd e, ond yeah. Na i ddim cwrela gyda nhw eto. Mae'n mynd i dweud fake arall. Oedd hwn yn peryglis fanna ddo. Dyna ni Ellis gyda'r gol, yr ail gol y gêm.
Edrych i ffwrdd am eiliad. Oedd hwnna'n neis. Pas hyfryd. A reit i'r ochr dderwyd. Diolch yn fawr mae Ben yn dweud, ie. Wel, mae Ben yn dysgu bach o Gymraeg, so ni lli gweld yn y chat, mae'n neis i weld en ymarfer a defnyddio fe. Fi wedi dweud erbyn diwedd blwyddyn nesaf, bydd e'n rigl. Fi'n siŵr bydd e'n dysgu lot o streams yn chwarae, a falle trwy sylwebaeth, fi'n siŵr, ond neis bod e'n defnyddio fe. Right, Ellis ar y bêl. Ah, lovely. 3-dim. Gareth Ellis. Fi ddim yn galw ti'n Gareth Ellis. Gosh. Credu mae'n cyfeiriad fel Gareth Bale neu rhywbeth. Na. Hydra ar y bêl. Gyda fe i Ellis. A dyna ni, 4-dim. Ie. Bendant mae a Dreigiau di gwella wrth i'r gêm yma'n mynd ymlaen. Na, paid nawr. Ni ddim eisiau... y bach o hwyl a banter, mae'n gallu troi... nid pawb sy'n gallu cymryd y joke a stuff, so mae rhaid bod yn ofalus fanna. Credu y joke yw nhw'n sôn am fel three-wheelers a mae'n credu y Robin Reliant a stuff. Nhw wedi dweud jokes fel yna o'r blaen. Rhwngthyn nhw, in-joke y crew yna. Bach o hwyl ysbryd. Dim byd sy'n offensif na dim byd. Just bach o hwyl gobeithio. Nhw'n gallu cadw fe fel yna. Ni ddim yn hoffi unrhyw fath o toxigrwydd? Toxigrwydd yw'r gair fi'n credu yn Gymraeg. Yeah. So Benji ar y bêl. Benji'n dilyn fyny Cosmanic gyda cyffyddi'r ochr, ond mae hwnna wedi rhoi yn nôl i Benji. A dyna ni Ellis. 5-dim. Yeah. Whoa. Ellis yn rhoi, whoa, he's back. A fi ddim yn siŵr os mae'n dweud am three-wheel is back. Neu, only fools and horses. Oh, come on, canolbwyntio, boys. Chi ddim mor dda hynny. Na. Oh, hwnna yw'r theme tune. Only fools and horses fi'n credu. Na. Come on, canolbwyntio nawr, achos mae'n mynd i bod yn amrywiaeth o tîmau. So chi'n gallu cymryd unrhyw beth yn ganiataol. So, rhaid nhw cadw canolbwyntio nawr. Cosmanic ar y bêl. Na. Hydra, gweithio fe i ffwrdd. Ellis gyda demo pwysig fanna. Ydy'n mynd i pasio? Na, dwi ddim. Di cael y bump. Hydra. Ddim cweit y double touch oedd Hydra eisiau. Hopeless Will yn trio cael un gol nôl i'r Palod. Ellis. Whoa. Right. Hydra. Mae 25 eiliad i fynd. Benji, Cosmag di dod yn trwy'r 50 na. Hydra. Ellis gyda'r cyffyrddiad a Hydra just yn gorffen e off. Oedd hwnna'n gwaith gwych gan Ellis. Yn twyllo un. Oedd Cosmanic yn cweit i asesu hwnna'n gywir. Ond, gol 6-dim. Hopeless Will gyda'r cyffyrddiad cyntaf. Ellis yn gadael e. Cosmanic yn methu.
Dyna ni. Yeah, 3-dim. Sgib glan? Clean sweep? Sgib glan? A ni feddwl am y termau yma. Mae'n rhaid ni dechrau meddwl yn termau be bydden nhw yn y Gymraeg. Felly, gwych. 6-dim y gêm ola yna. A maen nhw'n edrych yn gryf iawn. Dechrau ffeindio bach o safon fan'na. A fi'n siŵr bydd angen y safon na. Right. So dyna ni. Fi'n credu oedd hwnna'n gwych. Dechreuad cyflym iawn gan y Palod gyda'r gol cyntaf yna. Nes I methu fe. Fi'n gwybod, embarrassing really, ond oedd e fewn y dau eiliad cyntaf. A wedyn dath y Dreigiau dechrau deffro fan yma. Right, mae hwn ddim yn given. Mae rhaid ni wneud yn dda. Mynd nôl I be o'n i'n trafod o'r blaen gyda Eclipse. Cyffroes iawn gyda y cysylltiadau posib fan'na. Achos Eclipse fel hyfforddwr proffesiynol talentog, mae fe'n gallu wneud y link gyda Coleg Sir Gar sydd gyda lot o arian a cyllid, a mae'r platfform sydd dyn nhw yn Coleg Sir Gar yn wych. A fi'n yn edrych arnyn nhw gyda llawn edmygedd yn meddwl, oh my god, mae hwnna'n anhygoel. A hefyd, mae creu cysylltiad gyda'r Scarlets. Fi'n credu bydd hwnna yn, just bydd yr opsiwn yna I fynd o Coleg Sir Gar ac falle gyda cefnogaeth ariannol neu y link gyda Scarlets, bydd lot o ran y sylw cyfryngau cymdeithasol, mae gymaint o bobl yn dilyn, just yn y ffordd mae gymaint o bobl yn dilyn y Dreigiau, ond os nhw'n gallu cael yr endid cryf yna a cysylltu'r dots rhwng y tri peth yna, fi'n credu bydd y Palod gyda gymaint, bydd nhw jyst yn gwella. Ni eisiau really pob tîm yn pob tîm yng Nghymru I fod yn cryf, achos mae jyst yn mynd I gwella safon y tîm genedlaethol. Felly cyffroes iawn. Ond dyma ni, nawn ni canolbwyntio nawr ar cael y codes ar gyfer yr ail gêm. So, na I just mynd off am ryw 5 munud just I gael y gwybodaeth, a byddai nôl yn dangos yr ail gêm, sef y Dreigiau yn erbyn y Mor Ladron, sef Pirate Esports o Gaerdydd. Felly, byddai nôl mewn 5 munud.
Right, ni nôl. Fi jyst eisiau rhoi bach o wybodaeth i chi. Newydd cael canlyniadau o ran pwy sydd wedi ennill hyd yma. Dyw e ddim ar-lein achos mae yna wefan fyw. Mae'r gêm rhwng Robins a Wolfhounds ddim yn siŵr am y canlyniad yna, ond oedd e'n dweud oedd e ar stream, so sa'n siŵr. Ond nath y Goats curo'r Pit Ponies 3-dim, a Pirate Esports yn curo Swans Esports 3-dim hefyd. O chi newydd gweld y Dreigiau yn curo'r Puffins. So ar ail sesiwn, i fod am 8, ond fi'n gobeithio bydden nhw gyd eisiau gorffen yn gynharach a just cario ymlaen. So ni'n gallu cael y gemau yma bach fwy gynnar. So bydd Swans Esports yn erbyn y Geifr, Goats, Wolfhounds yn erbyn Pit Ponies, a'r Dreigiau yn erbyn Pirate Esports. So, a'r Puffins yn erbyn y Robins fyd. So dyna bydd y gemau sydd ar ôl. So yeah, fi ddim yn siŵr am Robins a Wolfhounds. Beth yw'r rhesymeg pam so nhw wedi bwyd o'r gwybodaeth mewn? Sa'n siŵr. Ond unwaith ni gyda mwy o manylion, byddwn ni yn rannu hwnna gyda chi. Ond ie, be chi'n meddwl am y tournament yma? Os chi'n gwylio, mae llawer nawr ar stream Esports Wales yn gwylio. So, byddwn gobeithio mae llawer o bobl yn dilyn nhw. Achos, ni eisiau gweld Esports Wales yn neud yn wych. Mae nhw sydd yn, nhw yw'r fel arweinwyr Esports yng Nghymru. Nhw yw'r corff am chwaraeon yng Nghymru. Felly, mae'n gwych i weld pethau yn tyfu mor gyflym. A just safon y tîm yma yn gwella. Fi'n gwybod dim ond yr ail un yw ond chi'n gallu just gweld, ni'n edrych trwy roster y Mor Ladron, a ti gyda VVUQ, Smashy, sef y chwaraewr sy'n 2200s neu 2200 MMA, a Plwfo hefyd. A fi gyda iath Plwfo i'r Insomnia wneud yn really dda. So, ti'n sôn am pobl gall mewn amser bod hawdd gweld nhw ar streams RLCS. Bendant. Fi'n siŵr bydd un o'n nhw. O'n i'n siarad i Foxy ddoe yn cynhadledd chwaraeon Cymru, a mae fe'n chwaraewr sydd ar pwynt o gallu torri mewn un o'r tîmau proffesiynol yma ac yn gwythio am lle yn yr RLCS. So, mae'r talent yma just ffeindio ffordd mewn sy'n rhaid. Ni'n gwybod, mae pawb yn gwybod am talent o'n gorffennol a, talent presennol fel hyfforddwr, fel Eclipse a Tadpole a mae Breezy hefyd wedi cynrychioli'r tîm cenedlaethol. So, mae fe yma. Mae ni'n arwain y gad o ran yr Rocket League yn bendant. Just nawr, os fi'n gobeithio nawr, na i gweld, o'n i just eisiau rhoi chi'r diweddariad o ran y scores
yna. Ond na i neidio nôl off nawr i gweld os mae'r tîmau yn fodlon dod ar gemau ymlaen i ni gallu gorffen gynharach. Fi'n credu bydd pawb yn gwerthfawrogi. Dim pwynt just aros, gwastraffu amser. Bydd nhw gyd wedi deffro ar ôl y gêm cyntaf ta beth. Felly, fi'n siŵr bydd e'n syniad da i nhw gwythio ymlaen gyda'r ail gêm. So byddai nôl nawr mewn munud. A byddwn ni nôl gyda mwy o Rocket League, lle bydd y Dreigiau yn herio Pirates Esports.
right, ni just ar fi, ni yn y lobby, ni'n barod I fynd, mae bach fwy o gyffro tro yma, achos mae'r gêm yma yn cael ei darlledu ar sianel Esports Wales hefyd, felly mae rhaid I nhw'n gwneud siŵr bod yr holl stwff cynhyrchu a mae pawb yn barod, so mae bach fwy o oedi, ond dylen ni bod yn cychwyn unrhyw eiliad nawr. So dyma mae yna mae Pirate Esports gyda probably ar bapur y tîm cryfaf o'r holl tîmau, just oherwydd os chi'n mynd am fel MMR rankings, nhw sydd probably yn disgwyliedig I ennill, ond ni wedi gweld yn y gorffennol dyw e ddim wastad yn gweithio fel yna, a os dyw'r tîm ddim yn clicio gyda'i gilydd, mae'n bosib iawn bod na bach o upsets yn gallu digwydd yn wedig yn Rocket League. So gawn ni weld beth sy'n digwydd. Bu rhaid I Dreigiau bod ar ei orau heddiw I giro Pirate Esports, ond mae hyd yma, maen nhw wedi bod yn edrych yn cryf, ond gawn nhw gymaint fwy o her gan Pirate Esports. Mae hwnna'n bendant. Bydden ni'n synnu'n fawr iawn os dyn nhw ddim. So, dal yn aros am y golau gwyrdd gan y tîm cynhyrchu. Ellis. Mae wedi enwi hun yn Ellis and my baby tro yma. So, does ddim cysondeb o ran enwau. Falle nawn ni gael sgwrs am hynny ar ddiwedd heddiw just o ran cysondeb, achos o leia mae Ellis yn yr enw tro yma. A dyna be na I cyfeirio ato fe wrth sylwebu. Ond Right. Just bach fwy oedi. Right, Hydra di mynd i'r tŷ bach, so tiod, pan mae rhaid I chi mynd, mae rhaid I chi fynd, a dyna fe, does dim chi methu dal, os chi methu dal am cyfres cyfan, felly fi credu Hydra sydd wedi gorfod mynd i'r tŷ bach. So, dyna yw'r oedi nawr. Ni'n meddwl taw yr ochr cynhyrchu a'r ochr ffrydio, ond na. Hydra angen tŷ bach. Ond fi'n siŵr gobeithio bydd ddim yn hir nawr. So wrth I ni aros am Hydra I gyrraedd, just edrych beth yw pa gemau sydd gan y Dreigiau wythnos nesa. So mae Dreigiau yn erbyn Swans Esports, y gêm cyntaf, a'r ail gêm yn erbyn y Goats. So fi credu Goats falle yw'r tîm arall sydd yn cryf iawn hefyd. Goats, Pirates. Nhw'r Nefer Robins. They cael look yn gyflym ar roster Robins. Robins. Mae gan tîm y tîm gwych. Mae gan y Robins tîm gwych. So mae gyda nhw Velocity, Motion a Luke RL. Mae Luke yn y garfan Cymru gyda Ben ac Ellis. Mae Foxy, Breezy a Tadpole, mae nhw gyd yn carfan Cymru. Felly, so Foxy, Luke, Breezy, Ben a Ellis a Tadpole. 6. A Cody yw'r fe yw hyfforddwr
tîm Cymru cenedlaethol. So, ni disgwyl i nhw bod yn tîm cryf iawn hefyd. Yeah. Gosh, mae just... O'n i'n meddwl llynedd oedd... Oedden nhw Hydra 'di cyrraedd na. I'n meddwl bod rai o'r gemau yn wych a o'r safon ucha, ond mae jyst yn denu fel magnet. Mae jyst yn denu'r chwaraewr gorau i bod yn rhan o'r gystadleuaeth yma. So, ble ni nawr? Rocket League matches. Da, na ni. Nath Goats fel yn i'n meddwl bydden nhw yn y Ciro Pit Ponies. Right. So, mae'r tîm cynhyrchu yn dweud bod nhw'n mynd i dechrau mewn 1 munud. Just aros, ond na i ddim colli'r 2 eiliad cynta, achos colles i'r un diwetha. Nawn ni trio dal pob eiliad o'r gêm yma. So, ni am barod. So, mae'r chwaraewyr i gyd yma yn barod. So, mae gyda ni ar tîm Mor Ladron o Pirate Esports. Mae gyda ni Plwfo, VVUQ a Smashy. A fel o'ch chi'n gwybod, ar Dreigiau, Hydra, Ellis a Benji. Right, maen nhw jyst yn gofyn. So, bydd y Dreigiau yn Dreigiau yn y glas a'r Pirates Esports yn yr oren. A dyma ni. Bant a ni. Smashy gyda'r cyffyrddiad cynta yn dilyn fyny yr pel ei hunain. Hydra, Plwfo, Benji gyda'r gydiad yn ddim i Ellis, ddim cweit yn cyrraedd e. Ellis yn yr awyr. Hydra. Benji yn dilyn y fyny. A Ellis, VVUQ gyda arbediad gwych o'r llinell. Ellis yn troi. A pasio i Hydra. Gôl agored. A dyna'r gôl cyntaf. 1-0 i'r Dreigiau. Gwych. Smashy gyda cyffyrddiad cyflym cyntaf. Ellis o'r cefn dilyn y fyny. Smashy gyda demo ar ben. Smashy Hydra yn clirio. Pawb yn chasio i'r cornel ychydig, ond Benji canol... Okay. Benji yn y cefn. Ellis. A Smashy yn ei digon i gwthio fe i hanner ffordd. Neb di mynd am hwnna. Sy'n syni fi. Hydra... Ellis gyda arbed pwysig iawn fyna. Smashy yn dilyn fyny. Benji'n gwthio fe i'r cefnfwrdd. Ellis. Mynd ar ben ei hunain.
VVUQ yn arbed. Hydra, Smashy. Gweithio fe Ellis yn chasio. Ddim cweit Plwfo yn twyllo fe. Benji gyda cyffyrddiad i Ellis. Ddim cweit i gweithio, ond oedd y syniad yn un neis. VVUQ. Ond y cwyr ddim cweit yna. Hydra. Gweithio fe i Ellis. Ellis yn ffigio. Ac yn dilyn. Hydra. Smashy. O'r Kevin. Benji yn herio ar 50 fanna. Smashy. O, Benji yn dda iawn yn amddiffynol. Ellis yn gwythio. Hydra i Ellis. Ond mae Smashy di dod i ddwyn y bel na. Bod yn ofalus fan hyn. Yn ffigio. Mae nhw'n gadle i Plwfo. Ellis. Gwythio fe yn gadle i Benji. Mae'r doi nhw ond sneb di dilyn fyny yn y cyfeiriad cywir fanna. Ond mae Smashy yn yr awyr. Mae'n ei lot o hwn. Ffantastig am Benji. Arbediad gwych. VVUQ. Mae amddiffyn y Dreigiau di gwella gymaint ers y gêm cyntaf. VVUQ. Benji yn yr awr eto. Ac eto. Ellis i'r cornel. Yn dilyn y fyny yn tracio nôl. Nawr. Ellis gyda cyffyrddiad. Ac eto dilyn y fyny. Kevin. Hydra. Ddim really ymosod y bil na. Ond oedd hwnna'n bwysig ar Hydra gyda demo ar Plwfo. So rhoi bach o ysbaid i'r Dreigiau. Mae y Mor Ladron yn gwthio nhw'n galed right nawr. Os nhw'n gallu cadw nhw mas, bydd hwnna ergyd mawr. Cyffyrddiad pwysig arall gan Ellis. Beth mae'n mynd i wneud? VVUQ yr ochr. Nhw'n bod yn bach fwy ceidwadol fan hyn. Pwyso a mesur. Ellis yn gwthio fe i'r entrychion. Smashy, cyffyrddiad bach. Mae Smashy wedi twyllo un. Ond ddim yr ail. Ellis yn gwybod beth yn union oedd yn mynd i wneud. Demo mor bwysig fanna. Hydra ar VVUQ. Just yn cymryd y dyn olaf. A oedd hwnna just yn cerdded e mewn. Neis i weld. 2-dim. Gyda 26 eiliad i fynd. Nice. Ellis. Clirio'r bel. Ellis. Thona bron yn gol anhygoel. Gyd wedi cael ei greu gan Ellis fanna. Ond just ddim cweit. Os nhw'n gallu just chwarae am amser nawr, bydd yr gêm cyntaf yn y gyfres. Dyna ni. 1-dim i'r Dreigiau. Hapus iawn. Oedd just y gwellad o'r gêm cyntaf. Oedd hwnna'n amlwg i weld yn enwedig yn amddiffyn y Dreigiau. Ni'n gwybod bod mae chwaraewyr cryf iawn megis Smashy, Plwfo, VVUQ gan y Mor Ladron, ond chi allu gweld fanna oedd y Dreigiau'n barod amdano nhw, a oedd rai o'n nhw'n cadw dod mewn ton ar ôl ton o ymosodiadau, a oedd y Dreigiau'n barod yn yr awyr yn gallu just bod yn y man ar lle i stopio pob un. So, gêm lot fwy agos. Gwahanol iawn i'r gêm cynta, ond fi'n credu mae'r ddoi tîm yma falle
Safon bach well. Yeah. Dyna ni. Mwy o hwyl gan... gan... Ellis eto. Dyna ni. Right. Wel, mae'n amlwg. Os ti'n gweld enw hir, Ellis yw e. Hydra ar y bêl. Dilyn bêl ei hun. WEL2. O. Ellis. Hydra. Gwthio fe i diogelwch. Ben yn dilyn fyny. Smashi ar y bêl. Hydra yn gwthio fe i'r cornel. Just yn ei digon i wneud nuisance o'i hun. Bydd rhaid i Ellis wneud rhywbeth nawr, achos mae Smashi ar y bêl, a ni'n gwybod faint mor beryglus mae'n gallu bod. Ond Hydra, Ellis, nôl i Hydra falle? Ddim cweit, ddim di cael y demo mewn tro na. Hydra. Oedd hwnna'n hyfryd gan Hydra. Gôl unigol gwych gan Hydra fyna. Yn dwy'n y bêl gan Smashi, set o fe fyny o'r backboard a gôl. Gwych. Bendigedig. Right. Plwfo. Hydra jyst yn clirio hwn i fyny. Bydd e eisiau trio curo Smashi a naeth e. Bydd e twyllodd. Just... sut wnaeth Smashi lleoli ei hun fyna? Pam y backflip na? Sa'n siŵr, ond... oedd Hydra just yn fwy... just wedi mynd fwy uchel na fe a curo fe. Smashi. I'n disgwyl i nhw dod nôl yn gryf yn hyn. Mae... gyda nhw pwynt i brofi achos... Plwfo. WEL2. Ellis. Ellis ar y bêl. Benji yn cyfeirio'r bêl. Tuag at y rwyd. Nôl i Ellis. Ben. Mor agos fyna gan Ben. WEL2 yn ymosod nawr. Ellis nôl. Dwyne o'r awyr. Hydra. Smashi gyda'r demo ar Hydra. A Ben yn dilyn y bêl ei hunain. Ond mae Ellis yna yn dilyn fyny. Di hwn yn tap-in. Ddim quite fyna. Ond oedd y syniad yn un dda. Rhaid i nhw bod yn ofalus am y double commit fan hyn. Son nhw eisiau gwneud hynny. Yn erbyn tîm o'r gryf a'r Mor Ladron. Dyna ni. Hydra. Demo hyfryd yna gan Ellis. Rydyn ni wedi gweld y ffordd arall rownd, ond mae cydbwysydd yma Ellis yn mynd am pwy oedd wedi cael yn diwedd. Oedd yna'n gwych. 3-dim. Mae'n edrych fel pe bai y Dreigiau wedi setlo mewn i rhythm nawr. Beth gall y Mor Ladron wneud i dad wneud hynny? Dyna ni. Demo gan Ellis ar Plwfo. Mae'r dan. Bron iawn. Ond bydd rhaid, os ddim really nôl nawr, rhaid bod yn ofalus fan hyn. Right. Oedd o'n just... long o ddim quite iawn o'r cefn fwrdd fyna. Oedd Ellis trio, ond oedd e ochr wrong y bêl, really, wneud unrhyw beth defnyddiol. Dyna, 3-1. Gôl cyntaf mae'r Mor Ladron di gael yn erbyn y Dreigiau yma. So, ni ddim eisiau yr Dreigiau dyferu unrhyw mwy o goliau nawr. Bydd rhaid i nhw canolbwyntio. Falle Hydra. Benji i Hydra. A Smashi gyda'r arbediad. Ydy
Ellis, ddim cweit, oedd e'n trio sneaker hwnna mewn cyn Ellis gyda demo ar Plwfo. Hydra. Ellis gadael hwnna. Tri dau. Smashy. Gyda gol. Bydd rhaid i nhw fel mae'n dechrau dyferu'r goliau yma. Mae Dreigiau'n desperate i gael y gol nesaf. Just i setlo'r nerfau. Achos ni'n gallu teimlo bod y momentum di shifta chydig. A dyna ni. 3-3. Right. Maen nhw'n edrych yn fwy slick nawr. Mae dal munud 13 eiliad. Hydra gyda y demo ar Plwfo. Ellis. Benji gyda'r 50 na. Ac eto Plwfo ar y bêl. Hydra. Hydra! Gwych! Sut nath e gael e dros ben? VVUQ. Okay. Ban. Please, boys. Dim ragor o chats. Mae hwn ar stream. Y ddoi sianel yn chwarae a Esports Wales. A Sony eisiau fe. Ellis. Demo ar Ellis. Pryd mae'n dod nôl. Na. Dyna ni. Hydra. Oedd hwnna'n bwysig. Just cael e mas o drwbl. Mae'n desperate jyst i clirio. Cadw fe mas. Plwfo gyda gol agored. Oedd y double commit na. Beth yn y byd. Doedden nhw ddim yn hapus da hwnna. Oedd just angen clirio fe. Right. 6 eiliad i fynd. Amser ychwanegol. Plwfo, gwythio fe. Ellis. A dyna ni, Ellis gyda'r gol yn amser ychwanegol. Pan oedd y pwysau ymlaen, oedd Ellis yna i sgorio'r gol mor bwysig i'r Dreigiau. Waw. Am game, though. Amser ychwanegol, 5-4. Am gyfres. Right. 2-0. Well. Mae'r safon yn anhygoel. Yeah. Gwych. Gwymi weld, mae sefyll, os gallwn nhw cael sgib glân ar Mor Ladron, mae hwnna'n rhoi neges i'r gweddill y tîmau bod y Dreigiau yma i gystadlu eleni. O'n i'n teimlo bod llynedd oedd tîm wahanol, ond o'n i'n teimlo bod nhw'n anlwcus bod Elyrch ddim di chwarae y gêm olaf, ac felly oedd hwnna'n cael canlyniad fel default win i'r tîm arall, a probably dylen nhw wedi dod yn ail yn y tournament, a o'n nhw eistedd yn trydydd, ond bydd ennill 2 yn Ellis yn dweud I want to be on Pirate. Honna ddim yn joke doniol.
Oll fas ni'n cael gan gan Ellis fel fi'n gwybod fel reolwr tîm y Dreigiau. Ie. Mae'n fwy bod... Ie. Hwna'n joc fi'n gobeithio. Ie. Humor. Right. Dyma ni. O, mae just... Eris gyda cyffyrddiad pwysig fanna. Right. Nawr. Hydra ar y bêl. O, ddim cweit. Ond pwy sy'n nôl nawr? Pwy sy'n nôl? Ydy Ellis... Ie, mae wedi wneud fyny'r amser. Mae'n mynd amdani. Smashy, cymryd e'n mas. O, ddim gweud... O, dyma ni. Mynd amdano fe. Benji? Na, ddim cweit. Ie, nôl i Ellis. Mae'n herio hwn. Mae'n ffansio fe. O, gol hyfryd gan Ben. Oedd hwnna just yn gret. Y cydweithio fanna. Just rhoi ar y plat i Ben. Gwaith pwysig yn yr awyr gan Ellis i set o hwnna fyny. Ben. Gweithio fe. Plwfo. Benji. Smashy. Just yn rhoi bach fwy amser. Ellis. Smashy yn dod. Yeah. Cymryd e'n mas. Ellis gyda'r demo ar VVQ. Ellis ar Plwfo. Mae just mewn mood i just demo pawb. Ellis gyda'r bediad pwysig fanna. Benji. Dilyn y pêl ei hun. O, hyfryd gan Ben. Waw. Oedd hwnna'n neis. Great. 2-0. Benji. Yn herio yn yr awyr. Benji eto. Smashy. Hydra i Ellis. Ellis yn dilyn pêl ei hun, ond ddim cweit. Yn Ben bach nôl, ond... No. Hydra yn pwyllo fan hyn. Cael cyffyrddiad. Ellis yn dilyn fanny. Oedd e'n just yn clirio yn hydrach na pas. Ben. I Ellis. Nôl i Ben, os mae'n gallu dilyn e. Ydy ma fe. Ellis. A Ben. O, waw. Brazil fanna. Brazil sgiliau driblio, pasio, neu basel. Wel, fi'n dweud hwn, rhaid fi ddim drysu chi. Fi ddim yn sôn am y sgôr. Fi'n sôn am y sgiliau o cyd-pasio. O nhw fel tîm pêl-droed. Barcelona neu Brazil. Okay. Dyna yw'r o Ellis ar y bêl. Plwfo. Ellis yn herio yn yr awyr. Hydra o'r wal. Gwythio fe i ochr y Mor Ladron. Smashy. Fi'n gwybod beth mae hi'n gallu neud yn yr awyr. Ellis. Sneu pethau'n lletwyth. O, oedd hwnna'n bwysig gan Hydra. Jyst yn rhoi bach fwy o amser i'r dreigiau. Gosod fyny a gwynebu. Plwfo gyda'r demo o'r Hydra. Ellis. A, ddim cwyd. Ond mae dal gyda'r dreigiau. Mae Plwfo di dwy'n y bêl. VVQ. Ellis. A Benji gyda'r cyffyrddiad. Anlwcus fanna.
No. Bydden nhw'n eitha yn cyffordd na. Munud i fynd, 3-dim lawr. Just dim... Yn gorfodi unrhyw beth sili fan hyn. Oh, Hydra, gyda'r arbediad. Waw. Ellis. I Ben. Hydra. Ben, eto. Oh, lovely. Lovely. Hydra gyda gol gwych arall. Ond oedd hwnna'n nice gan Ben yn just yn pasio fe i Hydra. A ddim really gorfod wneud lot o hwnna. Just cael rhyw fath o cyffyrddiad ono fe. 4-dim. Wel, os i just yn ymuno gyda ni, ble chi di bod, ond y Dreigiau 4, Mor Ladron dim. Hwn... O, beth! O, anlwcus fanna. Ben, bydde fe wedi eisiau'r gol yna. Cyw. Ond mae'n edrych fel y sgib glân gan y Dreigiau. A dyna ni. 3-dim. Gwych. So. Yeah. Bach o hwyl a sbrif fan hyn. Newn ni wneud transition cyn gweld rhywbeth ni ddim eisiau. So ni'n gallu gweld fan hyn Dreigiau wedi cael wythnos cychwynnol gwych gyda 2 sgib llawn 3-dim yn curo'r Palod gynta a nawr Mor Ladron. So, cyffroes iawn am wythnos nesaf i weld a nawn ni just edrych nawr yn gyflym ar pwy sydd gyda nhw wythnos nesaf. So, ni'n edrych fan hyn. So, bydd gyda nhw... Yn gwybod o'n i trafod hwn o'r blaen, ond nawr mae wythnos nesaf gêm cyntaf yn erbyn Swansea Esports. So, os ni'n meddwl o ran safon, dylech chi ddim wneud hwn, ond chi naturiol yn mynd i wneud e. Os chi'n edrych fan hyn nawr, naeth Swansea Esports cael ei curo gan y Mor Ladron 3-dim. So, os chi'n meddwl o safon heddiw, y logic yw, dyle'r Dreigiau curo Swansea Sports wythnos nesaf. Ond, ni'n gwybod, mae steiliau chwarae o Rocket League... Mae fel paffiwr. Mae steils yn gallu gweithio yn erbyn. Mae un steil yn gallu curo steil arall. So, ni ddim yn gwybod. So, bydd rhaid i Dreigiau bod yn barod i chwarae gorau pob gêm. Ond, ond byddwn ni'n meddwl nhw'r ffefrynnau o heddiw i guro nhw. Os ni'n edrych ar y gemau eraill sy'n digwydd, mae'r Goats yn chwarae'r Wolfhounds. Mae'r Wolfhounds yn tîm eitha newydd, felly dwi ddim yn siŵr beth yw'r safon really o ran y chwaraewyr, ond edrych ymlaen i'r gweld. Fi'n credu mae'r Dreigiau gyda nhw gêm olaf. So, Swansea Esports yn erbyn y Dreigiau, yr gêm cyntaf. Pip Ponies yn erbyn y Puffins. Bydd hwnna'n gêm diddorol i wylio. Mae hwnna ar stream Esports Wales, so ewch draw i wylio nhw. Os chi'n cefnogi'r Pip Ponies y Puffins, neu chi jyst eisiau gwylio gemau o safon ar stream Esports Wales. Pirates Esports yn erbyn Robins, bydd hwnna'n diddorol, achos ni'n gwybod bod Pluvo, Smashy a VVUQ yn gallu chwarae'n gryf iawn a gallu herio Robins. So, a wedyn ail gêm y Dreigiau bydd yn erbyn y Goats. So good. Wir yn edrych ymlaen. Mae mor cyffroes i weld bod yr ail slot o'r gynghrair wedi cychwyn heddiw a
fel reolwr y Dreigiau ac yn prawd iawn i fod. Hapus iawn gyda'r dau gêm cyntaf yn mynd y ffordd y Dreigiau. Oedd rai cyd chwarae hyfryd, oedd Hydra yn wych, oedd pob un o'r 3 chwaraewyr yn wych. Oedd y cyd chwarae rhwngthyn nhw. Oedd yr amddiffyn di gwella wrth i'r gêm mynd ymlaen, sy'n gret. Y sgub llawn i'r ddoi gêm, bydden nhw'n hyderus iawn yn mynd mewn i'r ail wythnos. Os oes gyda chi, diolch Elis RL am ail tanysgrifio, gwir yn gwerthfawrogi hwnna. So diolch am fawr iawn am wylio. Os chi'n gwylio hwn ar y fod, ni'n mynd i roi hwn fel fod ar YouTube hefyd. So os chi'n gwylio hwn ar YouTube, rwch sylwadau ar pwy chi'n credu sy'n mynd i ennill y gynghrair, o be chi'n gwybod am y tîmau gwahanol, neu gadael unrhyw negeseuon chi eisiau, achos ni wastad eisiau gallu cyfathrebu gyda chi. So diolch yn fawr iawn am heddiw. Da iawn i'r Dreigiau, 2 gêm gynta, a'r tîmau eraill oedd yn wneud mor dda hefyd. Nawn ni gweld chi gyd wythnos nesaf gyda fwy o Rocket League o'r safon uchaf yn cynghrair chwaraeon Cymru. Iawn, pob hwyl, a diolch am wylio. Ta-ra.